Selam arkadaşlar. Öncelikle ben edit yarışması yapmaya karar verdim. Arkadaşlar ama kazanan, kaybeden vesaire olmayacak. Sadece eğlencesini yapacağım. Yani birinci, ikinci, üçüncü seçmeyeceğim. Hepinizin editini bir video haline getirip YouTube'da paylaşacağım. Süresi Perşembe gününe kadar olacak arkadaşlar. Şimdi buraya bir video koyacağım. Siz onu ekran kaydı alıp edit haline getireceksiniz. O zaman sizleri seviyorum. Bay bay.